Ti Masakbayan. Ladawan, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakadanon tayon, Celia, ading ko. Dumsaag tayon, iti kasta. Makita mo't tinagatan ko abalay kandaga. O sige nga, Rod, Manong Eduardo. Wow, nagpintas mo tanto napilim abalay, Manong. Saan laday ta? Naglawa pa iti daga. Mabali mo tagtara kani tagduduma adingwen. Ken agmulay tinaduma-duma anateng. Ken prutas, iti asidag ti balay mo. Talaga, dito'y tinapilik apagyanan. Gaputan na ulimat dito'y. Kat itata nag-retire ako iti trabaho kas may sa profesor iti universidad. Agmula, kaya agtara kayo naklangan kadag iti dingwen. Day talangan ti ramidak ita. Ay namanong nagbaligi kang agpaiso iti biyag. Hangam awan mo't asawa ken anak mo. Naimbaglaangan Tadadag iti kakaanak ka makadkadwam. Idi adda ka pay lang dito syudad. Hangam ita, dito yung probinsya ti pagnaidam. Awanan ti kadkadwam dito eh. Amo ti makagapo, no apay asanak ang asawa, ading ko. Kan may sa anak mat ngagmay sa. Gaputa adamat ni Isadora. Tinabayagin nga agtrab-trabaho kas babaunan kanyak. Isungawan nga ron ti pagdanagam kanyak, Celia. Aduyang ti impatimplayo a kape, Sir Eduardo. Agihaman na kay Isadora. Awan gayam. Awan ka di tinalipatam ka dagiti gamit, iti inyakar ta dito'y farmhouse. Ay, awan, sir. Sakbay ang nagbiyahe tayo. Insaganak amin dagiti napatag nga alikaman yaw. Nasayaat nga ron no kasta. Intun malpas ka nga agdalos dito'y balay. Kuyukin nakamapan ijay market. Agatang ta iti abasto dito'y balay. Sige, sir. Ilistak dagiti masapsapol tayo. Iti kasta, alisto tayo ang makagatang. Sa dino tinapanan niyo, mami. Apay nga itakay wala nga nagawid. Simuro tak ni Tito nga Eduardo di probinsya iho. Kayat ko ngamin makita ti kabarbaro abalay na. Iso nga itaakla na kaawid. Kasta ka de. Ay, sayang. Sa anak man la nakasurot kada kayo. Tapno nakita kumamot ti balay ni Tito Eduardo. Sana bali iho. Tenton awan klasem. Sumarungkar tanto iti ayan na. Ha? Ay, sayang, mami. Successful ngagpaiso ni Tito Eduardo iti biyag. Iso na lang. Tasaan anaadan iti asawa kan anak. Madamag ko man laang, mami. Apay kadi asaan anang asawa ni Tito Eduardo, idi kaububingan na. Ay na, iho. May mayat no iso amis mo ti pagdamagam into nagbakasyon ka di farmhouse. Iti kasta, adan tumot pagin nistoryaan nyo adwa, ha? Ay na, nagadumot ti tao dito palingke. Dandani saan tayo ang makapila, sir? Ay, uwan nga ron. Agam sana balay. Basit lang tigatangan ta. Ay, Ay, awan ti may ko makan. Ay, una yun. Saan na ka makalam? Pasagsali ka to, namin. Nagalas matan ti trato di babae iji bulsa. Di naman nakaasyan. ay, uwan nga agpaiso. Ay, mabitlaan nga. Tasit gak ida. Tulungak tay bulsay. Ngaung tantay tendera. Pangasiyo ko mamanang. Awan ngamin pangalaki ti kanak. Uray na day talang ti may tulong yu kanya. Talaga ka di asan ka makaawat, ha? Kunak lang arudan nga awan ti makan ama itad ko kan ka. Ay, ulay matan, tikasta nga aramid mo. Gumata ha? Saan ka kadi amaasyan ito, Bing? Makitkitam lang aruban ti kasasaan na. Kastapay ti panang tratom kan kuana. Ha? Ala, umay kabalasan ko. Sumurot ka kada kami. Mapantayo gumatang iti makan. Tapno makapangan kan. Ala, umay kan. Agyaman na kiti pa ng tulong nyo kanyak, sir. Kan agyaman na klaunay kadagiti makan nga intedyo. Awan anyaman na balasan ko. Ewan gayam. Anya tinagan mo. Dani ka, sir. Siyak mo't ni Eduardo.
Sa dito tayo dagiti dadakkel mo. Apay abay-bay anda kang agmaymay sa ije palengke. Idinto takas tati kasasaad mo. Ulila akon adamang, sir. Nabit lang anatay ti inak, gapo iti sakit. Timot amak, pimusay, editan lupay lang titawin ko. Jakmat amuno sa dino a lugar ti ayan dagiti kakabagyan mi. Gapo ta sipod ubingak. Saan kami mat nagbakbakasyon iti ayanda? Kasta ka di. Ay no kayat mo. Dito'y kanyag na ed. Iti kasta, adda mga sikasukan ka. Kat no bilang adda ka sa pulam, ibagamlaan kini Isadora, ti babaunan dito'y balay. Agpayso, sir? Kaya't yung agyanak diti balayo? Ang, nakababain mat. Gapo ta mainayo nakpay nga si kaswenyo. Awan, tinas ka na pagbainam, balasan ko. Gaputa dakda kami lang kini Isadora dito'y balay. Kansan mo panunutan apas asikaso ka. Gaputa dagiti kasken ka. Ado, ti kabala na nga aramidan. Nga uray, no saan da makakita. Sa dino ti papanam, dino ading ko. Nakasukat ka mat? Agaw-awis na iti gagayem ko, ama paniti kasino manang. Anya, kasino manan? Aging ka di itakat saan mo pala ang anaikat na itaabisyon? Kanya ngamin ti bibiyang mo ayan, wag kasino ak. Saan mo ba ta kwarta ti gasgastusak? Uray pay. Saan ka kadi amasayangan kadagiti kwarta magastos mo iti panagkaskasinom? Dahita ngamin katirigat na. Tana spoiled ka launa isipod ubing tayo. Maipapaay amin akayat mo. Abay, umapal ka. Kaputas siyak ti paborito, nagiti dadakkel ta. Awan, tinaskan nga apalakan ka dino. Gaputa siya, kabaulak ti agtrabaho para itibagik. Magatang ko, dagiti kayat ko agatangan. Kat si Kangay, day talamang namnama ti maitad akwarta ti ammom. Awan na pulos ti diskartem iti biyag. Iso asininaan na kanjay asawam. Wow! Nagpipintas dagiti kawas a ginatgatang ni Sir Eduardo para ken ka, dani ka. Agduduma ako layo. Adda nalabaga, adda puraw, ken daduma pay akulor. Kita mau, nagpipintas danay. Ni manang Isadora mat. Kasano a makitak dagiti kawas ko? Kat saan ko nga rod a makita? Sakamot. Iso nga rod nga dak ditoy, apan nakamatam. Tapno iladawan ko ken kadagiti kulor ti badong. Sa bagay matkit di Madamag ko man laeng, dani ka. Makakita ka kadi iti ubing ka? Saan, manang? Jack pulos na padasan ti nakakita. Sigun iti day dinanang ko. Naya nakakabulsak. No pay kasta, insursuro nakadagiti simple at trabaho. Kas ko maiti panagkupin iti bado. Kan, daddo mapay analaka at trabaho. Mami, bakasyon mi itan. Mabalin ko kaditi agpasyar iti ayanda tito Eduardo. Ay katuan iho. Intun bigat matlaang, mapantay di probinsya. Takayat kumat asarungkaran ni Manong Eduardo. Ijayak pay lang agbakasyon, mami. Total, mabayag pay mo ti klasik. Ala iho, sikalat ti makam mo. Basta di mo lakit di ikan iti sakit ti ulo ni angkel mo, Iti kasta, saan ngagparikot ka? Un, mami, kaano pay aya nga inikak iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo? Oray damagin nyo kan kwa na. Good buyak. Iso nga awan ti pagdanagan nyo. No agbakasyonak, ija ayan na. Apa anak kariing kapaylaeng, dani ka. Rabiin. Sa anak namin na makaturog, sir. Da kayo ngay. Apay anak kariing kayo pailaang. Kasken ka, sa anak batla makaturog. Ay, sir. Agyaman ak una iti panang tulong yu kanyak, Tauray sa andak akap-kapin Tinulungan daklat ta. Awanan yaman na balasan ko. Kat nuadda ka sa pulam, ibagamlaan ka na kami kanimanang mo Isadora. Di ka agbabain, iti kasta, maipaay adagos. Sir. Kumusta kayo mat ni Manong Eduardo dito farmhouse na Isadora?
Nasaya at latamot, Ma'am Celia. Ay, imbag ata na panunot ni Gab tag bakasyon dito eh. Iti kasta. At dalatakad ka duami dito eh. Bakasyon da nga minan iti pagadalan. Kat na kunana, agayat na kanot ag bakasyon dito eh. Gaputawan mo't lang ti marami di syudad. Ay, asino gayam di nakita kita'y akadwayo dito eh? Ah, ni Dani ka dayjay, ma'am. Nakita mi ka ni Sir Eduardo iti palengke. Idigim matang kami kadagiti masapsapol dito eh. Maasyan ni Sir Kankwana. Gaputa bulsik lang arodan. Dakos pa iti trato dagiti makakitkita Kankwana ijay. Naadan nga rod iti instant anak ni Manong no kasta. Uwin nga rod, ma'am. Kasla anak nan ani Dani ka. Gaputa ipaay na amin nakasapulan to'y ubeng. Manang Belinda, mabalinti bumunod pa lang iti kwartam. Pangusaram iti kwarta, di mo ko naan apag kasino manan. Saan? Pandalanas ka na bayadak iti gayem ko. Nakautang ak namin kan kuha na dirabi eh. Ay, kasano nga tada ito yan? Sapay awan cash ko dito ita. Alakat tag-withdraw ka na ay jibang ko. Amok nga ado ti kwartam. Kaputa na bayag kakit nga ro di dya abroad. Iawat mo adagos ti kwarta ka sa pulak. Iti kasta, makabayad ako niti udang ko. At iti bayad ko ti abang parita abulan na Belinda. Pasensya kayo no, medyo naladawa ka nakabayad. Hindi kalman lang kami na naalak ti sweldo. Na okay laang, Sani Barok. Awan mo't parikot kanya, nga oray no naladaw, makabayad kay ti abang mo. Naimbag ta na singpet kayo. Tano saan? Nabayag ko man ang napapanawak dito eh. Kaputa kanayon alit ti panagbaybayad ko ti abang ka na kayo. Maawatak Barok, kaputakaskan ka. Napadasak mo ti madelay ti sweldo na. Iso di ka madanagan. Kaputa saan ka apapanawan nga oray no madelay ti panagbayad mo iti panagabang mo. Hello, siyak gayam ni Gab. Kaanak-anak ni Tito Eduardo. Sika, anya tinagan mo? Syakmat ni Dani ka. Maragsa ka na ka makamamukan ka, Gab. Nice meeting you too, Danica. Ay, kaano ka pa yung agnanaad dito eh? Adan may sa abulan ko dito balay ni Sir Eduardo. Nakita nak namin iti palengke. Naasyan kanyak. Iso a pinagnaan na kun ditoy. Amom, Gab, na makakita klaang, nalabit nga agis eskwela kumaita. Amangan no high school akon. Mabalin mo latamo ti ag-eskwela. Nga oray saan ka makakita. Amom ka di. Adda mamakan Tito Eduardo. Adda anda iti kapadasan amang isuro kadagiti kaskan ka visually impaired. Isu apadasan nga ibagakan kwa na. Akayat mo ti ag-eskwela. Iti kasta, matulungan na ka ni Tito Eduardo. Kasta ti plano, Celia, ading ko. Kaya't kung ampunan ni Danica, gaputa nakakaasimat. Si kalata ti makaamu manong. Tano siyak, awan mo ti parikot iti dayta. Total, awan mo't asawa kan anak mo. Panagriknak nga rod, kat naadaanak iti anak, sipon nagnaad dito ni Danica. Kan maysa, awan ti parikot kan kuana. Uray no kas jay ti kasasaad na. Tumultulong latak ni Isadora kadagiti simple at trabaho dito'y balay. Saan ka di nga damot ka pa da sa makas kanyak? Mangisuro ka iti visually impaired, idagtrab-trabaho ka pa ilang kas professor, manong? Anya nga tano, padasa mo tapagadalan ni Danica. Iti kasta, madan mo titinapinta sa masakbayan. Adto iti kwarta ka sa pulam, Dino. Siguradom lang nga ibayad mo dahi ta ikiutang mo. Nakababain iti nakautangam no saan mo ang mabayadan adagos. Wen ka di. Nagadumanan nga ibagbagayo. Makapasuron. Gaputa kabisadok ti aramid mo no bumulbulod ka iti kwarta. Kas kumaidagad adal ka pailaan. Impagarop ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam. Dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Ladawan, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Siguradom na nga ibayad mo dahi ta kwarta iti nakautangam, Dino. Nakababain mo no saan mo ang mabayadan adagos. Wen ka di. Nagadulakid din nga ibagbagayo manang.
Makapasoron kayo. Bagbagaan ka laang, isuasahan ka gumurgura. Kabisadok ti aramid mo. Kas ko maidagad-adal ka pa'y laang. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam, day ta nakibarbarkada kan nagbisbisyo ti inararamid mo. Day tamanan ti bagam. Kadain mulat nga ipalagip ti napalabas. Awan ka diti among nga isidir kanyak no saan na day ta. Day ta saan ko apa nagturpos iti kolehiyo. Amom ka di asakbay apim mo say dagiti dadakkel ta. Imbilin da ka kanyak. Kinunada saan ka abaybayan. Nga aramidak ti amin, tapno makaadal ka iti kolehyo. Iso na panunot ko tinagtrabaho iti abroad. Tapno iti napintas nga universidad ti pagadalam. Uray ti bukod ko apagragsakan, na isakripisyo gapuken ka. Abay, jak mat imbaga nga agsakripisyo ka para kanyak. Iso adi mo nga rod isidir kanyak dagiti sakripisyo manang. Gaputa saan kumat nga imbagakin ka ngagtrabaho ka iti abroad, tapno lang mapaadal na. Sir Eduardo, agpakada ako mapailaang kada kayo numabaleng. Ne, apay Isadora, sa dino ti papanam. Agbakasyon ako maijay lugar may, sir. Nabayag nga minan, sipod day din ako di apa nagawid ko, sir. Manungarod nga daw ti bakasyon mo. Uray talong nga daw kumaa, sir, numabaleng. Sige nga rod, basta siguraduam nga agsubli ka adagos. Gapot awan ti kadwami ka ni Danica dito'y balahe. Wan, sir. Agsubli akmat la adagos, kalpasan ti talong nga aldaw. Katagyaman ak unay, sir. Gaputa pinalubusan da kag bakasyon. Gabi ho, agsubli ako ni Jesudan. Di mo liplipatan ti bilin ko kan ka, ha? Un mami, agsingsing petak ditoy. Kanjak ikikan iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo. Agbakasyon ni manang mo nga Isadora iti talungal daw. Iswa tumulong kay ti trabaho ditoy, ha? Iti kasta, saan na marigatan ni Tito Eduardo? Un mami, Wen, Ma'am Celia, tulungan mi ni Sir Eduardo ditoy. Ay na, amom Danica, bilibakan ka. Gaputa oray no saan ka makakita, kabalam latateg trabaho dito'y balay. Day ta nga mitin suro kanyak day dinanang ko, sakbay anatay, ma'am. Iso at umultulong aklat ta ditoy, nga oray no saan akayat da Sir Eduardo kan manang Isadora. Nasaya at no kasta Danica. Nalang rod, panawan kayo pa ha? Nasken nga agawid ako ni syudad, gaputa dapay Sir rekwentong bigat. Nana Belinda, nangag ko ita ti panagsinlong batyo ka ni Tata Dino. Unay matan ti ugali na. Kasalasan ada kayo ti inauna, iti panang sungsungbat na kada kayo. Talaga akas jayan ti kababalinda di akamsat ko sipod pay. Takasano, na-spoil namin, idiubing kami. Sumot lagayam ah. Nagasat latta ni Tata Dino. Tada kayo paya kabsat na amang ilalakin ko ana. Wan kayam nana, madamag ko man. Awan ka ti asawa kan anak yo. Kinapudno na, ada idi kaayan ayat ko. Ngam idipin musay dagiti dadakkel ko. Nagabrodak, tapno makaadala ang ni Dino. Iso anaputod ti komunikasyon mi. Ay, sayang. Ada ko mamot anak yo itan. No nagtuloy-tuloy ti komunikasyon nyo, nana. Nalabit akas ta. Tilaangan ladawan na ti pakalaglagipak. Amang ano ada pa yun asawa na ita. Gaputan na bayagan apan awan tinaglabas. Sir Eduardo, adan nakasagana amakan ijay kusina. Umay kayon, tamangan tayon. Ni kadigab tinagluto iti makan, Danica? Wen sir, naimbaglaangan tamo na tagluto. Tapno saan tayon agumatang ijarwar. Gapot awan mat ni manang Isadora nga agluto. Danica, manipod ita. Saan na kon nga awagan iti sir? Papa, kunam itan kanyak. Gapo ta ibilang kan, kaspudpud no nga anak ko. Agpay suse, kayat dak nga agbalin nga anak, nga uray numaysak, abulsak. Wen, Danica, anak. Saan at indiferensyang tilapad? Tapno saan ka nga ibilang nga anak? Papa,
Oh, apay ngagsangit ka maten anang arakop kanya. Maragsakan lang amin, Papa. Gaputak ka maudyanan na. Mapadasak matlangan ti maadaan iti ama. Ubingak pa'y ngamin iti pimusa iti amag. Agyaman unay iti panangibilang yu kanyag. Kas anak yu, Papa. Nangag ko ti panagsarita yu itay kan ni Tito Eduardo, dani ka. Ay na, nagmayaten. Naadaan iti instant anak ni Tito Eduardo, babaan kan ka. Uwan nga rod, Gab. Amo, nakaragragsakak. Gaputa mapadasak matlangan ti maadaan iti ama. Kan nagasatak. Gaputa nasingpot ti impaay ti Diyos nga agbalin nga amak. Talaga nasingpat ni Tito Eduardo. Isu nga ron ti paborito kakabsat ni Mami. Gaputa spoiled kan kwa na. Iso na laang, tada kurang. Ha? Anya ngay dayta? Awan mo't asawa ni Papa. Tapngada kumamat ti awagak iti mama. Ha? Iti kasta, agbalin kami a happy family. Di ka unay natagari. Ang mga numangag na ta ni Tito Eduardo. Kat ipagana. Nga iso ti pagsarsaritaan ta. Ay, nalpas matlaang ti panagdalos ko dito'y salas. Ay, makitkitak manen ti ladawan ni Eduardo. Kumusta nga tamat itan? Adangatan bukod na pamilya. Sayang. No sa anak nga imadayo idi, nalabit ada kami kumamot ti nagkatuluyan. Kan nalabit, ada kumamot ten anak kan apo kumi. Hangam awanan ti maramidak, gaputan alpasan ti amin. Saanan ang maisubli ti napalabas mi kan ni Eduardo. Saan ka di asigod amang isursuro kayo iti maysa nga universidad, Papa? Wen, anak. Apay ka di nasaludsod mo dayta. Kwa, Papa. Kaya't ko kumamat ti makaeskwela. Sigun ngamin ka ni Gab. Adda ka no kapadasan nyo amang isuro kadagiti visually impaired. Kat no bilang ta makaadanak, kaya't ko kumamat ti agbalinakas kada kayo. Awan parikot iti dayta. No kayat mo ti agadal, suportaran ka. Kinapudno na. Dayta mutla ang tiimbaga kanyak ni Tita Celia. Kaya't na nga eskwela ka. Tapno maadaan ka itinapintas a masakbayan. Kas kadag itinagbalin nga estudyante me. Agyaman ak unay iti suportayo kan ni Tita Celia, Papa. Picture frame samat daytoy, Papa. Ah? Asino ti adda dito'y aladawan? Kabsat yu kadi kan ni Tita Celia? Ah? Ay, saan anak? Ti adda di taladawan. Kat, iso tinobyak idi. 35 atawan tinapalabas. Sigurado ka kadin iti papan mo iti abroad, Belinda? Juan Eduardo, ijayak nga agtrabaho kas manursuro. Gaputa dakdakkel ti sweldo iti abroad. Angam, kasanon ti relasyon ta? Awan tinasken a pagdanagam. Gaputa upat laan mo't atawan ti kontratak iti abroad. Inton makaturpos ti kabsat ko, agsubli akmat laan adagos. Ay ayatan ka unay, Belinda. Kat urayak ti panagsublim. Ay ayatan kamot unay-unay, Eduardo. Sapay ko mata mauray mo ti panagsublik dito Pilipinas. Kat inton makaawidak, agkalay satan adagos. Aging gaita, urayak pala ti panagsubli ni Belinda. Aging gat si bibiyagak. Sa anak lata mapukawan itinamnama. Nga iti may sangal daw, agkita kami manen. Iswa kanayon lata naka-display day taladawan na. Iti kasta, kanayon ko lata amakit-kita ti babae nga ay ayatek. Sapay ko mga rod, tagkita kayo pa'y, Papa. Iti kasta, makumpleton ti pamilya tayo.
Apay arabrabi ka manan anaghawid dino. Kan, saan na day ka? Nabartag ka pa'y. Ninimanang may. Kaslasaan ka pala naruam kanyak tunggal sumang petak ni Timpalaya na bartak. Saan ka kadamam umamang sermon kanyak? Oreno ka na nakabagbagaan talaga kastuyen ti aramid ko. Saan ko na may kat ti panagin inom ko iti arak. Imbes aday ta panagin inom mo ti in-into na ram. Urlusam ti pamilyam. Iti kasta, adamot direksyon ti biyag mo. Nagsasaw ka, kasla na panasam, tinaadda ni tibo ko na pamilya. Dinak man ni Soro, itinaskan nga aramidag iti pamilyak manang. Nanakkelan, nagitan ko. Isama ka mudan iti biyag na. Adamat di inada, kad kaduwada. Laklakayan ka nga irresponsable, Dino. Nala, maturukan. Awan matla ti serbiday ti asaritaan. Uray no kanayon ka abagbagaan, no saan ka dumdumngag, awan matlat serbina. Hello, Celia. Hello, Manong. Nakasarita kong tisigod nga estudyante may papaniti pa nag-eskwela ni Danica. Kasta ka di? Oh, katanya nga ti kunana. Naskan ka no makasursuro ni Danica ngagbasa iti Braille. Iso na laeng, ta dito'y syudad ti pagadalan na. Gapu ta dito'y katngarod kayan ti School for the Blind. Katapaman na makasursuro, mabalin na ti agtake iti alternative learning system. Iti kasta, makasir ka dagos iti high school. No bilang ta, may pasana ti alternative learning. Sige nga rod, ading ko. Ibagak adagos dahi ta ka ni Danica. Kat agyaman iti tulong mo. Agpaiso, Papa? Agiskwela akon iti School for the Blind, inton pa nagsasarap? Wen, Danica anak. Tisigod nga estudyante ni Titam Celia ti mangisorokan ka iti Braille. Iso na laeng, ta ijay syudad ti ayan ti School for the Blind. Kasta ka di? Kasano kayo nga rod dito'y, Papa? Awan ka duwayo dito'y, no ijay syudad ti ayan ti pagadalan. Kan, sa dino ti pagnaudak ijay no bilang. Kwa, Danica, mabalin mo ti agnaad ijay balay mi. Saan ka di anak kababain ka ni Tita Celia no bilang laeng? Tapay kumamat anak kababain. Kamang kan ti pamilyami. Isong awan nga rod tinaskin apagbainam. Nana Belinda, yawat ko pala ka na kayo to'y tulbag ti boarding house. Ne, sa dino ti papanam, Sani. Apay na awat mo kanyak ti tulbag ti boarding house. Pumadani nga minan ti panagpas ngay ni bakit ko nana. Kayat na nga iji lugar mi ngagpas ngay. Gapot dakat nga rod iji da katugangak. Kasta ka di. Sige nga rod barok. Alaam tulaangan kanyak to'y tulbag into nagsubli kayon ditoy. Umuna akto ngagsubli dito'y nana. Do alawas lang amin ti live ko iti trabaho kiti factory. Agbati pa iji lugar mi dagiti aginak. Ay katuan kan may mayatan ijay lugaryo. Iti kasta, adalat ta mga sikaso kadakwada. Insan Isadora, long time no see ha? Kumusta kan? Ay, nasaya at aklat tamot, insan Sani. Agtrab-trabaho aklat ta, kas babawnan. Iso na lang ta sa bahalin abalay ti pagigyanan mi iti amok ita. Sika ngay, kumusta kan? Nasaya atlat tamot insan. Nagawid kami diti lugar tayo. Tanito'y ngagpas nga ni bagat ko iti mabiit. Ay, imbaglaangan ata nakapagbakasyon ta ato Talulaang nga alda ti bakasyon ko. Kalpasan na, agsubli ak matlaang iti balay ti amok. Ay na, kailiw ko talaga diti lugar tayo. Mayat man ta pinalubusan na katyaamom. Bisakit wala nga lawas ni live ko. Kalpasan ti panagpas nga ni misis ko. Agsubli ak matlaang iti trabaho. Among gab, excited ako na sumrak iti pagadalan. Iso na laang, tama nga no saan ko akabailan ti makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti Braille. Kabaalam day ta. Nulakit di ta kayat mo ti makaeskwela. Masapol ang makasursuro kang agbasa. Puno ti kunanigab, Danica. Masapol lang ag-concentrate ka. Iti kasta, makasursuro ka dagos. Tito, iti ka di balay mi ti pagnaada ni Danica? Wen, kaanakan. Kinasarita ko ni mami maipapan iti dahi ta abanag. Ket nakunana nga awan kano ti parikot.
no ijay balayo ti pagnaadan ni Danica. Itaman pa'y asaan ka nagbarte, Dino. Awan nga min ti awis ti barkada. Iso sana ka naginom. Ay, kanayon ko mga awan awis ti barkadam. Iti kasta, malikli ka mo ti panaginiinom mo iti arak. Manang, Tangay saan ka nabartek ita. Sikapay lang ti agluto. Ado pa'y ti aramida. o sige awan parikot iti dayta manang. Ibagam nga rod no niya ti mailuto asidain. Ta iso ti iluto. Nagaliston ti panaglabas ti aldaw. Nalpas adagos ti bakasyon mo, Isadora. Wan nga rod, sir. Sana bali ata sulit mo ti bakasyon ko. Uray kaskasanaw. Ala, agin na kapay laeng. Kalpasan na. Tulungam ni Danica ang mangisimpa kadagiti gamit na nga agpasyudad. Ha? Mapan ijay syudad ni Danica, sir? Wen, ijay namin tayan ti School for the Blind. Iso amasapol, amapan ijay syudad. Ladawan, dito'y drama tayo. Tining masakbayan. No kasta? Mapana ni Danica ijay syudad, sir? Wen, gaputa ijay ti ayan ti School for the Blind apagadalan na. Ti mangisurukan kwa na, katimot laang sigod nga estudyante ni Celia idi. Ay, kat nagsaya atin ang makadal ni Danica, sir. Kat no bilang ta makaturpos to iti kolehyo, mabaling tumot nagtrabaho, kas manursuro, kas kada kayo kan ni Ma'am Celia. Ay katuan Isadora. Uray no saan ang makakita ni Danica. Proud akan kwa na. Gapo, tatalaga nga interesado nga agadal. Kumusta mo't nga iti panagbakasyon mo, Manang Isadora? Nasaya at mo't Danica. Nag-enjoy kami kadagiti kakaanak ka. Ay, ipashare mo tumot ida dito yung awan sarak da iti pagadalan. Iti kasta, maamamukmat ida, Manang. Siguro, nagsisingpat dagiti kakaanakam anya. Pudno dayta. Nasisingpat dagiti kakaanakak. Saan daan napili iti makan, kan agkakangina gamit. Kan uray no sa anak anaparaboran iti asawa, kan anak, isudalangan atin bilang kong anak ko. Bayam, ipashare kun to ida ditoy. Nasaya at matno kastamanang. Ay, among kadi, naistorya kanyak ni Papa. At dagayam kaayan-ayat na idi. Sayang, gaputa saan daan nagkatuluyan. Wen, day tamot istorya kanyak ni Sir Eduardo. Sigun kun kwa na, napudno ti panagayat da iti tunggal maysa, iti kaayan-ayat na. At dalata komunikasyon da iti, babaan iti telegrama. Iso na laang, ta iti maysa ngal daw. Awanan telegrama anaawat ni Sir Eduardo, manipod kun kwa na. Aging gaita, dayjay pala ang babae iti ay ayatan ni Papa. Gapot adalata tiladawan na naka-display ijay salas. Kat mangnam na mga itimay sangal daw, agkita damanan. Manang Belinda, madamag ko man. Saan ka kadi anadaan iti boyfriend kapayatan ti kaadda medya abroad? Saan? Gaputa nag-concentrate akiti trabaho kas manursuro. Adamat nagiti nagdaton kanya, jak idaing kaskaso. Gapo ka di tani Manong Eduardo latat ti ayayatem, mana? Wen ading ko. Aging gaita, ni payla ang Eduardo ti ipitpitik ti pusok. Kat daita ti makagapo, no apay asa anak ki asawa. Isumot lagayam nga dalat ti ladawan yung adwa na nakadisplay dito sa salas. Manang, pagkawanan na kuma, kanang iti inararamid ko iti kalabas. Pagkawanan na, no, sinayang ko na iti sakripisyum kanyak. Tapno makaanalak lang. Dino, ading ko. Kapo kanyak, saan kayo nagkatuluyan ka ni Manong Eduardo? Kaputa mas pinili yung tagtrabaho iti abroad, iti nabayang kapanawan. Tas sakit lang ti ulo, ti ipapay ko kada kayo. Nukas niya nagbakasyon kayo dito Pilipinas. Ikarik marang, pagbalbaliw ako. Ikatay kong ti bisyo ka panagsugal kan panaginom iti arak.
Kan itultuloy ko latan ti parang trabaho kas karpintero. Tapno damat may pagpanakal ko iti pamilya. Nalpasyo ka din nga insagana ka ni Isadora dagiti gamit mo nga agpasyudad, Danica. Wen papa, kompleto amin ang dagiti gamit ko. Masapul ang masapa ka nga agring impon bigat. Iti kasta, masapa tayo mat ang makadanon iti balay dati tamselya. Wen papa, agyamanak manan kada kayo. Gaputa imbilang dakas pudpud no nga anak. Siguro, no awan kayo. Jak laamon. Ang mga numangnam na maklatan iti tulong dagiti tao ang makakitkita kanyak iti palengke. Ngam ikarik, papa. Agiskwela ka na imbag. Tapno makasursurak iti braille. Katong palak ti arapap kung agbalin a maestra. Iti kasta, agbalin tumot aman narsuro akas kada kayo kan ni Tita Celia. Nasapa kayo nakadanon dito syudad, Manong. Talaga sinapsapa mi tinagbiyahe. Tanusan kami ang marabyan ang makadanon dito ading ko. Nakasaganan ti silid mo, kan ti silid ni Danica. Mabalin nyo taginan no kayat yung Manong. Gaputa sigurado anabannog kayo iti biyahe. Sige laeng, jak pa'y matmarik na ti bannog ko. Nimat Danica, madama nga isursuro ti babaw ninyo. Tapno makabisado na dito'y balayo. Ket, agyamanak manan aading ko. Gapo tay manugot ka, adito'y balayo ti pagnaadan ni Danica. Awan anyaman na, Manong. Pamilya tayo ni Danica. Isungawan nga rod ti parikot, no dito'y balay nga agnaad, kabayatan ti panagiskwela na iti School for the Blind. O anya, Danica, kabisadom ka din dito'y balay. Kabaalamon ti mapan ijay salas kan ijay kusina. Saan pa'y unay? Medyo matikawak pa'y laang. Ang kabailak mat asursuruan. No lakit di, tanaanos kayo amang isuro kanya. Una, aging gaadi mo makabisado dito'y balay. Adda kami amang igiyakan ka. Kuna ni Papa nga agawid ka numat lang iti probinsya. Bantayan na kanupay lang dito iti makalawas. Kasta ka di? Mabayag sakbay ang makaawid kanto ijay farmhouse. Kat sigurado akailiw na kanto ni Papam. Danica, Gab, umay kayo pa'y lang dito'y kusina. Ang merienda kayo pa'y. Un mami, umay kamin! Danica, kaanakan, itata dito'y balay mi ti pagnaidam, kabayatan ti panagadal mo. Ibagamlaan, no anya dagiti kasapulam, ha? Di ka kumagbabain. Wen, Tita Celia. Siyak ti mangitulod kan kay ti pagadalan, sakbay sumrekak iti trabaho. Kat numalpas ti klase mi ti malam, sukunin kamot lang iti pagadalan nyo. Irwam mo ti bagim dito'y balay dati tamselya, anak. Di ka agdanag, gaputa saan ka mabaybayan dito'y. Lalaingam, ha? Masapol ang makasursuro kang agbasa ken agsurat iti braille. Mamatiak na iti may sangal daw, agbalin kan tumat ang manursuro. Akas kadagiti visually impaired ang nagbalin nga estudyante mi kini Papam. Wen, Tita Celia. At iti sweldo pa ng berinda. Iawat ko langan kan ka tapno tapaggatang ka na iti masapsapol iti balay. Saanan? Saan anas kan nga iawat mo kanyak ti sweldo ading ko? Idulin mo laangan. Wano saan? Itad mo iti asawam. Mabay na ka mapanitayan da. Sigurado akaguran at na dyan. Nangruna na iti anak ko. Kasano nga rod ang maurnos ti pamilyam, numabain ka amapan iti ayanda. Padasam lata, anya nga iti amom. Ang mga no ikan nakapay ti gundaway ni bakit mo, tapno maurnos kayo. Sige manan. Padasak ti mapan iti ayanda. Kat sapay ko mata maikanak pa iti gundaway amang sulnit iti nagkurangak kanakwada. Kat no bilang mapasamak dayta, di mo ko man sublian ti sigod abisyum. Itultuloy mo ti agbalbaliw, tapno agbalin kayon anaragsak iti pamilya. Nakasubli ka mo't gaya mo, Sani. Kumusta ngay ni bakit mo? Nasaya at ba't na? Kasi kaya po, saan mo't unay ang narigatan iti panagpas ngay na? Nasaya at no kasta. Wan gayam, iyawat kun kan kato'y tulbot ti boarding house. Apag isumot arumwarak, iso nga indagas kun ditoy. Agi amanak na.
No kaya tiyo, lumugan kayo ni iti tricycle ko. Itulod kayo ni iti papanan nyo, sakbaya sumuri ka kiti trabaho. Alaman nga rod barok, tapno saan akon nga aguray iti paglugana. Maikawa akmutan iti balay ti amok. Kasanumot ngamin. Napaanan ni Dani kay Diyas syudad. Nimot Sir Eduardo. Amang ano saan pa'y amakawid. Gaputa sigurado abantayan na pa'y ni Dani ka. Agingga ang mairwam iti balay da Madam Celia. Ay, nagasat ni Dani ka. Gaputa na singpot tinangampon ken kuana. Dito'y ka diti school for the blind, Papa? Dito'y nga agsursuro iti braille? Wen, Danica. Napintas to school for the blind. Gaputan na lawa, ken adu dagiti estudyante. Panagkunayo, Papa. Kabaalak ni makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti braille. Wen, anak. Apay kin din asaan. No kabaalan dagiti daduma visually impaired. Kabaalan mat, ti makasursuro. Amangan ngamin numarigata na, Papa. Saan mo nga minapanunutin ang marigatan ka, anak? Be positive. Saan ka di ako nam? Akayat mo mati agbalin a teacher? Akas kada kami kiniti Tamsilya. Oh, di saan mo nga rod a panunutin? Adi mo kabailan, ti makasursuro. Nga do'y talawans mo'y tangal daw, Gab. Thank you, Mami. Itilangan school kantin ti panganam iti lunch, ha? Saan nga iti ruar, tapno saan una anangina. Talaga nga iti school kantin ti panganak, Mami. Adayo pa'y ngamin, nurumwarak iti school campus. Agbalo nagtulangan inton sumaruno. Tapno addalat tamabati iti allowance ko. Ay, makabannog ti agpalingki. Sapay nagdadagsan dagiti imot ko. Apay nga, minadinak inayaban manang. Tapno kinuyog ka kumaanapan nagpalingke. Ala, tulungan ka namang bit-bit ka nagtaawit mo. Alaman nga rod ading ko. Ay, kunak namin no da papanamita, iso di kan inayaban. Adot pinalingkim amanan. Pang makadomingon samot nga abasto tayo dito eh. Ay, tapno saan nga agsubli-subli no awanan ti masida. Eh, manang. Nagpakaanak kumakin ka. Sa dino ti papanam. Nagsarungkaran lang iti agiinak. Bapanak agkid daw iti pamakawan kanakwana. Kat sapay ko man. May kandak iti gundawa yamang ipakita iti paragbalbaliw ko. Ita ta medyo nairuaman ni Danica dito'y balayo. Agsubli ako ni Jay Provincia, Celia. Agan anad ka kumangarod manong, Umawag ka laeng no adakan ije probinsya. Di kagdanag. Saan ang mabaybay ang dito'y ni Danica? Si kapay lang ti makamukan kwa na, ading ko. Kat mo bilang taada ka sa pulan na, awagan na kadagos. Wan manong, di kay madanagan. Jack baybay ti instant anak yo. Naimbag laangan. Taimpay ti Diyos kanyak ni Danica. Gapukan kwa na, napadasak mat, tinagbalin nga ama. Nagalisto ti panaglabas ti aldaw, Gab. Amo kitang tagbasa kan agsurat iti braille. Kunak tumat ngamin, akabalam ti makasursuro. Wen nga rod, kat ita, mabalin kon ti agtik iti alternative learning system. Kat no bilang ta makapasaak, makasaragak dun iti high school. Katuan ininutan amatungpal ti arapaap mo makaadal. Kat no bilang ta makaturpos kanto iti kolehiyo. Agbalin kanto maten aman nursoro. Akas kada Mami, kan Tito Eduardo. Isadora, nadalusam ka din te silid ni Danica. Ay, wow, sir. Itay pay Ita ka din, di pa nang sukon yung kunkwana, sir. Awen, ngam, agawit kami matladagos. Gaputa saan mat amabalin amabaybay anti-farm.
At daw mauawag iti cellphone ko. Ne, new number mat. Anya nga tati ibagana. Ladawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Un, sir. Itay pa yan nakadalusak. Saan ka di nga ita? Ti kunayo apa nang sukon nyo kenkwana, sir? Wen, nadanon nga minan ti bakasyon da. Isu amapanak ijay syudad ta sukunak. Ay na, nagbiit ti aldaw, sir. Ne, asino nga tati umawawag? New number mat. Anya nga tati ibagana. Sige, sir. Tada pa'y aramida kay kusina. Ala, sumbata niyo ta cellphone niyo. Hello? Yes. This is Eduardo Santos. What can I do for you? Kasapulan ti universidad ti profesor para iti sumaruno a semester. Wen, kaya't ko launay. Sige nga, Rod. Apag iso, mapanak ita dita syudad. Mapanak tulangan dita universidad. Apaman ang makadanunak dita syudad. Talaga nga min, akayat ko manan ti agisuro. Ay na, nasaya at matanda kayan, papa. Kailiw kayo una yan. Ay na, una yun dita panangarakop mo kanya ka na. Kasla saan ta nagkit-kita iti mano atawen. Siyempre, kailiw ka nga rod, papa. Kan, excited ak matang nga agawid iti probinsya. Gaputa kailiw kumatang ni Manang Isadora. Amom ka di manong. Kanayo na salsaludsodan ni Danica, no kaano tiyo may mo ditoy. Gaputa kailiw na kan. Kaya't napay nga rod nga itulod ko ni Jay syudad. Iso na laang tabisi akmat iti trabaho. Kasta ka di. Aywan gayam, Celia, ating ko. At naawat kong awag, manipod iti universidad a pangisursurwak. Masapol da kano itati profesor ang mangisuro para iti subject nga isursurok, edi sa anak pa lang ang nag-retire. Kurang kano ngamin ti profesor ijay. Kasano nga rod manong? Mangisuro ka kadimanan. Katuna, gaputa may salang mata subject ti universidad kanyak. Papa, inton mabalin ko ti ag-eskwela iti kolehiyo. Kaya't kung tumat ti agadal iti universidad apag isursurwan nyo. Kat mangalak tumat iti kurso nga education. Iti kasta, agbalinak tumat a profesor. Itaman pa'y anak kaawag ka, insan sani. Apay? Amang madisturbo ka iti trabaho minsan. Saan mo, tinsan? Kalkalpas ko launay ang nagdalos. Apay namin imawag ka. Ada ngamin parikot ko insan. Ha? Apay? Anya ti parikot mo? Nagapa kayo kan ni bakit mo? Si kamat insan. Kaapay kumamat nga agapa kami ngay kani misis ko. Kat awan mo't mading nga aramid ko. May papaniti trabaho ti parikot ko. Agserra nga miyan ti factory a pagpapaaya. Isa joblesak ita. Sapay masapal ko ti kwarta para karagtagin ha. Ay, mabalin a matulungan ka, insan. Padasak a kasarita ti busko, apaman a sumangpet. Adda ngamin ita iti syudad. Damagakan ko na, numabalin mo ti agtrabaho di ti farm. Wan, insan, kasaritak to ti busko. Anya ti kunang sani, nagsera ti factory a pagtratrabahwam? Wala na. Unay matan ti kastoy. No kaano nga daan kami ti anak kani misis ko. Isumat isa sangbay na ti aparikot ko. Ay kasano nga rod ita? Anya ti planom? Inawagak ti kasinsin kong nagtrabaho iti probinsyana na. Agpatpatulong akin ko ana. Sapay ko mata makasarita na ti boss na. Apama na sumangpat na naggapo dito syudad. Mabiit lang. Ati Barok, alaan pa'y laang dahi ti akwarta. Ha? Apay dati akwarta na na. Eh, nakababain mat Apay ko maabapain ka. Imbilang kan kas anak ko. Iso nga awan nga rod tinasken a pagbainam. Aramatam dahi ti akwarta para iti masapsapol dagiti aginam. Saan mo abayadan?
Tulong kunday taken ka, barong. Manang Belinda, anda akon. Ay na, nagdagsan lang iti imot ko a prutas. Na, nagadumot kang dagiti imot mo aprutas, ading ko. Sa dino tinagapon dagita. Impabalo ni bakat ko manang. Kat, kumusta nga iti ipapan mo iti lugar da ipag? Ay kat, good news manang. Napakawan na kon ti asawak. Kastamot na iti anak mi. Kat, ti may sapay apakaragsaka kita. Agawid dan di ti balay. Apay nga rod adi mo pa'y laidaing kuyog ang nagsubli ditoy. Iti kasta, nagkakadua kayo kuman ang nakasangpot dito'y balay. Adapay ka na si kaso ni bakat ko. May papaniti daga na panawan na iti dadakkel na. Iso asaan da pala anak igiddan kanyak. Ngam impasigurado na sumarunuda dito'y balay. Ay na, maragsakan ak unay para kada kayo iti pamilyam, ading ko. Kat ti kanayon ko abilin kan ka, ah? Itultuloy mo da agbaliw. Iti kasta, agnanayonan ti ragsak ti pamilyayo. Danica, kaano ti panagsubliyo kan ni Tito Eduardo J. Probinsya? Inton bigat kano, kuna ni Papa. Apay ka di, Gab. Kaya't ko kumati sumurot no mabalin. Ngam, adda nga min seminar apapanan ni Mami. Iswasan ko amabalin apanawan dito'y balay. Kan awan kadwa ti babaunan. Oh, di inton sumarunulaangan nga umay ka? Ay. Ha? Danica, ni Tito Eduardo. Nakatuwa o Jesu pa. Kaslad da pampanunutan na. Adda nga taparikot na. Angam, naragsak mo't itay asim mangpet dito balay. Jak amo ah. Ino kayat mo, asit gam. Damagam no anya ti parikot na. Amangan mat no masapol na ti kasarsarita. Papa, kinunakanyak ni Gab nga adda kayo kano dito'y sofa. Kan, kasla na unag ti pampanunutan nyo. Apay, adda ka di parikot yo? Awan parikot ko, Danica, anak. Dala ngamin malagip ko. Ha? Anya nga min ti malaglagip yo, Papa? Malagip ko lang ngamin ni Belinda. Tunggal awan ngamin idiserak na iti trabaho. Kanayon ko nga ipasyar dito'y balay. Malagip ko, dagiti agkakay mas amakan nga ilot-loto ni Aduha. No kasta. Nalaing mat nga agluto ti sigod akaayan-ayat yo, Papa? Wen, iha. Kuma, agkita kayo manan. Kat sapay kuma no mapasamak ti kasta. Awan pa'y asawa na, wenno anak na. Iti kasta, maituloy yo ti sigod nga ayan-ayat yo. Kaya't mo nga agkita kami manen kan ni Belinda? Papa. Iti kasta, naan-anayan ti ragsak yo. Kan, maadaanak tumaten iti mama. Mami, nakitak itay ni Tito Eduardo Jesofa. Nakatugaw, kan kasla na unag ti pampanunutan na. Anya? Tinamag mo kumaan, anya ti pampanunutan na. Amangan mo't nga daparikot ni Manong Eduardo, ngam di nalakayat ng ibaga. Mabainak mo't mami. Nilatanda ni ka tinagdamag. Namjak mo't nagdangag iti saritaan da. Nala, bayam. Kasaritak ni Manong sakbay nga gawid ta. Bareng ni baga na kanyak, no anyaman day ta aparikot. Nasayaat mo't ka nakariing kapay Manong. Mabalin ka di na agsarita ta, sakbay nga agawid kayo di probinsyan tunbigat? Ay katuna, ading ko. Anya ti ibagam. Nakita nakakano ngamin ni Gab ang nakatugaw dito sofa. Katkaslad da na unag pampanunutan Manong. Adda ka di parikot mo? Ay, awan, ading ko. Awan parikot ko. Isong awan, tinaskan apagdanagan nyo kanyak. Uno, malaglagip mo man ng tinapalabas, Manong. Makitam? Nagunag ti sinaay mo, Manong. Pampanunutak lang amin. Anya nga ta, ti adda kabibiyag ko ita. Nubilang ta ng asawa ak ini. Nalabit. Adda anay ti ragsak ko. Ay na, Manong, saanan amay subli tinapalabas? Angam sa nabali. Adda kami mata pamilyam. At damot ni Danica ngayon pa itiguskan ka. Tapno orekas ka sa no?
Mapadasam, tagbalin nga ama. Ay na, Danica, welcome back. Kamao dyanan na. Nakaawit ka matlangan dito'y balayaw ka ni Papam. Wen manang, kumusta kan ngay, manang Isadora? Ay na, kailiw ka una yan. Nasaya atak mo tataa. Kastoy, pumimpintas. Siguro, ad dapay apumintas ka. Numadaan kan itinobyo, manang. Sana day ta. Inspirado ang trabaho. Ay sana ko na makiasawa. Maaklon ko nga agbakbakita kabalasang. Sana balay, tanaragsa kaklata ka na yun, nga oreawan nobyok. Aywan gayam, nadalo sa akon jay silid mo. Si kalangan ti mauroray. Tulungan ka na mangisim pa kadagiti gamit mo. Kalpasan na, mangan tayong taon. Inlutok tay paboritong asidaan, adubaw. Ay na, agyamanak manang. Kamaw dyanan na, maramanak manan tilutom. Nagalistumatin nga agbungad dagiti mula dito'y farm. Mabalinan ti ag-harvest kadagiti prutas. Wan nga rod, sir. Nagmayat akit kitaan dagiti na duma-duma amula dito'y farm. Sir, ikwa, ada kayat na ti agtrabaho, kas hardinero, kada kayaw. Ha? Asino day ta? Kasingsin ko, sir. Ijay syudad at talaga ti ayan ti trabaho na. Iso na laeng, tanagsara ti factory nga ayan na. Iso adamdamagan na, no mabalin na ti ag-apply ditoy. Ay kat mabalin Tapno at nakadwata ang mga sikaso dito'y farm. Paumayamon dito'y tamang rugin adagos. Agyaman ak unay, sir. Hello, Insan. Insan! Good news! Nakasaritak ti amok, may papaniti parikot mo. Kat ko na, mabalin mo, ti umay diti probinsya. Kasapulan da ka ditoy. Agpaiso, Insan. Wan, Insan! No kayat mo, agbiyahe ka nito drabe eh. Kat awagan naktulagan, no adda ka ni terminal ti bus, tapno masukon ka. Sige nga rot, Insan. Agbiyahe ak adagos. Orayam ti awag ko, Kaputan jak ammo no sa dino ti balay ti bus mo. Nana Belinda, agpakada akon. Ne, sa dino ti papanambarok. Kan, apay dagiti imot mo abag. Addan na sa pulak akabarbaro at trabaho na. Tinulungan nak ti kasinsin ko. Iso na lang, kaijayan probinsya ti pagtrabaho. Ay dinasaya taddan baro at trabaho. Iti kasta, saan kan nga agparikot iti pagalaam iti sustento para iti pamilyam. Un nga rod na. Impaglangan tayo nawat nakadagos ti amo ti kasinsin ko. Agan-anad ka nga rod iti ipapan mo iti probinsya, sani barok. Kat no ada oras mo, awagan naklaan. Wano saan, agpasyar ka dito syudad. Welcome ka latay di balay. Wala na. Kat agyaman ak unay iti ado at tulong nyo kanya. Papa, itata na sursuro kon ti agbasa kan agsurat iti braille. Kayat ko kumati makasursuro nga agusar iti computer. Iti kasta, saan at to amarigatan? No bilang taadda akon iti regular class. Ay ket sige awan parikot iti dayta. Gumatang ta iti bukod mo alaptap. Tapno alisto ka makasursuro. Thank you, Papa. Naku na ti teacher mi iti school for the blind. Nga adda ka nung maangay a computer training ija syudad inton sumaruno abulan. Ket no kayat ko kano ti ag-training, ibagak lang nga dagos. Tapno mailista tinagan ko kadagiti ag-training. Sige nga rod anak. Awagak adagos ti teacher mo. Tapno mailista tinagan mo. Manang Belinda, aday mayasa nga ili itay diti balay. Sapsapulin na kamad. Ne, sino day taas nga ili ading ko? Imbaga na ka dino anya tigagara na. Umay nakakano sa rungkaran, manang. Nabayag ka nung aminin na saan kayo ang nagkitkita. Ti siguro na katrabaho kami ti pagadalan ti nga ili itay. Ay, sayang. Dinakbatan na uray. Anya pa'y ngay dagiti imbagbaga na. Damagan na kanukin ka no kaya't mo ti mangyusuro iti computer kadagiti visually impaired students. Ada ka gamin maangay at training da. Ay, kayat ko launay Awan mo ti aramidak dito balay.
Intad na ka diti cell number na. Uwan man lang. Mabit lang, taalag ti papel ng suratak. Sikan ti umawag ken ko na. Agyaman na kiti parang sukon mo kanyak dito yung terminal, insan Isadora. Naimbaglangan ha. Tagda ka nga amok dito eh. Diyak namin kabisado dito yung probinsya nga ayan mo. Kumusta mo't niya ti biyahe minsan? Nasayat mat. Nakaturog ako matitibiyahe, orekas kasano. No kayat mo. Manganta pa eh. Sabay nga agawid tayo itibalay ti among. Labisinak namin eh. Ay, saanon? Agastos ka pa'y. Ijay langan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-am mo madagos ti amo. Ladawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agyaman ako na ititulong mo kanya kinsan. Unaklakit din mo maawanan ako niti trabaho. Talagsirakat nga rodan ti kumpanya pagpapaayak iti mano atawan. Awan na nyaman na, insan sani. Anya nga iti serving at kasinsinta no saan ka atulungan. Amo ka diti asawa, mga da ka diti probinsya. Wanit san. Napagsaritaan mi ti umay ko diti probinsya. Sakmay ngay mawagakin ka. Ket imbaglangan tap tinalubusan na kapimanaw. Ay, kutuwa na. Tamasapon mo kat nga ron ti agtrabaho. No kayat mo insan. Intabit mga niti restaurant. Mabisinak naminan. Saanon? Ijay laangan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-am mo ti amo. Isu ka di ti kasinsin mo, Isadora. Ti agap apply dito'y balay. Wan sir, iso ni Sani. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat ka na kayo, ma'am. Dani ka tinagan na, insan. Iso ti kakaiso na nga anak ni Sir Eduardo. Kasta ka di. Naimbag nga oras mo, ma'am Danica. Ala ni Manong, Dani ka, kunayulatan kanyak. Saan da kun nga awagan iti ma'am, ta saan maibagay kanyak. Maragsakan kami unay iti anak ko ang makaamamukan ka, Sani. Isadora, isagana mong timakan. Iti kasta, makapangantayon. Gaputa sigurado ang mabisinan ti kasinsin mo. Mami, mabalin ka din nga agin rolak iti piano lesson ita bakasyon. Kaya't kung amin ti makasursurong ag piano. Ay, kat mabalin iho. Basta saysaya atom lakit di ti panagadal mo iti piano. Iti kasta, sana masayang ti magastos. Mami, talaga asay saya atak ti panagadal ko. Gaputan na bayagan akayat ko at talaga ti makasursurong ag piano. Sa dino nga ron ti plano mapaginrolan iti piano lesson. At dati imbaga kanyak ti may sa classmate ko, Mami. Intid namot ng tinambar ti mabalin ang makontak ijay. O di, awagam nga ro din adagos. Iti kasta, makapag-enquire kan. Danica, anak, nakasagana ka ka din iti papananta. Wen papa, da kayo laangan ti or-orayat. Mapantagumatang iti laptop mo nga usaram iti panag-training mo iti computer. Kat no bilang tamasurusuro mong ti agusar iti computer. Isunto ti usaram intun addakan iti regular class. Agyaman ak unay kada kayo papa. Tauray ang pundak laeng. Ipapaayulat ta dagiti kasapulak. Nagasat ak unay. Gaputa da kayo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga adoptive father ko. Ipatpatag kayo unay, papa. Ipatpatag kamat unay, Danica, anak. Nagasatakmat. Gaputa impaay na ka ti Diyos kanyak. Gapukan ka, napadasak ti agbalin amay sa nga ama. Kat ikarik, aramigdag amin akabalak. Tapno agbalin anapintas ti masakbayam. Nga uray no saan ka makakita. Insan sanay, nakapanaw ka din, da Sir Eduardo, kandani ka? Waninsan, kapampanaw da. Ay, kasta ka day. Jack na si putan ti ipapanaw da. Gaputa makumikumakmat ngamin ngagdaldalo si Gisalas. Amo minsan, nagasat ni Danica. Gaputa ore na may sa abulsag. Ipatpatiglatan ni Sir Eduardo. Saan na nga ibain nga anak? Kinapudno na. Saan apudpudno nga anak ni Sir Eduardo ni Danica? Ampon na laeng. Ha? Nakita mi idi ni Danica iti palingke. Nga ong-ong tan ti may sa atendera.
Adi naman lamait ka ni ti uray may salaang at tinapay. Isoday jay. Tinulungan ni Sir Eduardo. Agingga, ana panunot ng ampunan. Ay, kasta kaya. Madamag ka man insan. Awan ka ni ti asawa ni Sir Eduardo? Ay, awan asawa na. Gaputa sipod nagsina da, itisigod akaayan-ayat na. Saanan anak kinubya? Katagingga ita, tisigod akaayan-ayat na pailaang, ti ay-ayaten na. Dino, ading ko, nagadumot ng tilinutom asidaan. Ada ka di okasyon ita. Awan manang. Apay, nalipatam ka din? Ti anya, Kat no kasangay mo ita. Madinsa na ita ka. Agkabaw kan samet ten manang bilinda. na, kastaya. Uray tipik sa ita, nalipatak pa yon. Ay, kastoy sa talagang ti bumakit. Iso nga ano tin sa ganak amakan. Ta ita ti panagsubli na iti agiinak diti balay. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno adamot ka duwata nga celebrate iti kasangay ko. Naragsa ka pa nagkasangay mo manang. Urayam lang ti regalo mikan ka ha. Napanpay ngamin kat gimatang na bakit iti sagot mi parakin ka. Ita tanagatang tanti laptop mo. Mapantamang bit gumatang iti cake, dani ka. Uray naklangan ni Jaylugan. Tapno saan kan amarigatan amag na. Okay, papa. No kasta ti kunayo. Apay agumatang kayo iti cake. Tapno adda pagsasangwan tayo a merienda kada Isadora kan sani. Kan maysa. Special da ito yung aldaw para kanyak. Apay, papa. Adda ka di okasyon ita? Awan, anak. Isu nga special kanyak da ito yung aldaw. Gaputa kasangay ni Belinda. Kan iti mismo akasangay na. Ti panangsungbat na iti ayat ko. Nga edat-daton ko kan kuana. Kasta ka di, papa? Isang matlagayam akasla inspirado kayo ita. Gaputa malaglagip yung manen, tisigod akaayan-ayat yung. Sige nga rin, papa. Inkay gumatangan iti cake. Tapno makaawid tayon, ijabalay. Wow! Nagimas matan tay cake ngayon sang putyaw, sir. At dapay nakasurat a happy birthday. Asino ka ditag kasangay ita? Ita, ti kasangay tisigod akaayan-ayat ni papa, manang. Isa da ita. Sakbay anagawid kami. Dimagas kami agim matang iti cake. Talaga mo't anapod mo ti panagayat yu iti sigod ayan-ayat yu sir. Bilimak ka na kayo. Gawta iti lasod tinasurok at talo adikada. Saan kayo lataan na addaan iti sa bali anobya? Siguro na ita kan ni Insan Isadora. Anya? Nukasta. Pagin inistoryaan dak gayam kan ni Isadora. Kabayatan ti kaawan mi dito'y balay. Waso! Hala ka, manang Isadora. Ungtan na ka ni papa. Saan mat, iha? Saan nga agungat? Nagrabaw mat tan tirason, tapno agungat ak kan ni Isadora. Malakit din. Ang merienda tayon. Ita lang manan nga erwar mo ti laptop mo, manang Belinda. Saan ka ni anda ita laptop ti inusar mo? Hindi mangisursuro kay ti may sang eskwelaan di abroad? Wen, naimbaglaan. Tada ti offer kanyak a seminar iti computer para kadagiti visually impaired iti abroad. Kat iso ti makagapo, no apay anasursurok ti agusar iti screen reader. Talaga moderno itan ti panawan. Uray gayam nagiti bulsak nga estudyante kat high-tech mat ti gamit da. Wen ading ko, dakkel atulong ti teknolohiya kadakwada. Iti kasta, saan dauna yan amarigatan. Iso nga aramidak mo ti amin nakabainak. Iti kasta, makatulong at mat kadakwada. Isadora, sani. Adto iti sweldoyo para itaabulan. Agyaman ak, sir. Apagiso. Imawag kanyak ni bagat ko itay. Kasapulan na kano ti kwarta. Tadandanin maibos ti gatas ti anak mi. Tangay makitak anapintas ti trabaho, ken nagagat ka. Ingatok ti sweldom, sani. Ken uray si ka, Isadora. Maingatom anam ti sweldom. Agpaisaw, sir. Ay na,
Agyaman kami unay kada kayo, sir. Dakkel atulong dito kanyak. Iti kasta, alisto ka makaurnaw. Nagyaman kami, sir. Manmano ngamin dagiti kaskada kayo. Nasingpet, ken saan aman ang gundaway iti amo. Isu arumbang laeng, nga aramidak mat responsibilidad ko kas amo yo. Ket sapay la kuma, tasaan kayo ama umuma kada kami iti anak ko. Ken sapay kuma, tagtultuloy latta ti kinagagat mo, sani. Tanubilang tasay saya atem latta ti trabahom. Ingatok tumanen ti sweldom. Gab, iho, agrubot ka tamapantamangan iti restaurant. Ni, itaman pa'y nga agawis kayo amangan iti restaurant, mami. Saan kayo kadi abisi ita? Saan, iho? Nalpas ko amin ng dagiti trabaho. Kan kayat ko mag-celebrate ta. Ha? Ag-celebrate? Apay, anya ti okasyon? Awan. Mapanta ag-celebrate, gaputa siyak itantid din iti universidad nga ayan ko. Ha? Wow! Congrats, Dr. Celia. Nimaton ti posisyon mo iti universidad. Amangan pa'y din no si kanto ti sumarunong agbalin ay university president. Saan, iho? Ha? Narigat ti trabaho. Ad-ado ti responsibilidad. Kanjak mo't ninamnamada ito aposisyon ko ita. Nara, agrubat kan. Taurayin kan ijelugan. Okay, mami. Anya ti kunayo, papa? May sa itan adin ni Tita Celia iti universidad nga ayan na? Wen, anak. Isu nga dada ita ken ni Gab iti restaurant. Tag-celebrate da. Ay, sayang. Saan taan nakasurot? Ay, wingayang papa. Nakasaganan dagiti gamit ko iti papanta kada Tita Celia. Ay, excited ako na makasursuro iti computer. Sino nga tatagbalin at trainer? Ha? Ay, day tatis anta nga amo, anak. Ay, saan tamat ngamin na dinamag iti teacher mo? Anam, mamuantan tumat laeng. Adada, sir. Naikabil amin na nagiti gamit yung kandani kay ti kotse. Saan kayo kadi ang mga ti driver na kadwayong agpasyugan? Saanen? Kabalak pa'y mati agmaneho. Di ulip-lipatan ti bilin ko, ha? Saan yu abay-bayan ken ni Isadora to'y balay? Aramidin yu kumalata ti trabaho yu nga uray awan kami. Wan, sir. Tong palan mi amin kani insan Isadora ti bilin nyo. Saan mi abay-bayan to'y balayo? No bilang ta maibusan kayo iti abasto. Aramatan yu lata ti credit card nga adda ken ni Isadora. Mabayag kami ngamin iti syudad ken ni Danica. Gaputamang rugi akmanen amang isuro iti universidad. Ket no maipapanmat iti sweldoyo, saan yu apakadanagan? Gaputamang ipauitak ken ni Isadora. Isuntulangan ti mangyawat iti sweldom. Manang Belinda, nakasagana ka ka din? Itulod ka iti School for the Blind? Wan ading ko. Kitkita aglaang tibag ko. Amangan ngamin no adda malipatak. Sa bagay, narikat ang no damalipatam. Sapay, adda pa para kita. Iso nga awan ibaon mo no bilang. Panagkunakat, kompleto mo't amin ang dagiti gamit ko. Gaputa ing kabil ko amin nun itibag idirabi Ala, mapantangarudan manang. Iti kasta, saan ka amala daw iti computer training? Good morning, everyone! Good morning, ma'am. Itati mo na nga aldaw ti computer training dito yung School for the Blind. Maragsakan na punay ang makaamam mo kada kayo amin. Uray da kami ma'am. Sakbay amang rugi tayo. Kaya't kupay nga yamam mo ti bagik kada kayo. Siya ni Belinda Gonzales. Sigod amang isursuro ak iti maysa nga universidad dito yung syudad. Kat adumat la ang dagiti na handle ko a visually impaired students. Kat maragsakan ak unay, gaputa siya tinapili ti School for the Blind nga agbalin at trainoryo. O anya balasan ko, nasurutam ka di matlaang ti finger position iti computer keyboard. Uy, ma'am. Agyaman na kunay. Gaputan na anos kayo amang isuro. Kunak no saan ko akabailan. Kabailam, apay ka tinasaan. Basta no adda ti saludsod mo, agdamag kalaan kanyak. Anya itayang tinagan mo? Danica, ma'am.
Danica Santos, tinagan ko. Ha? Danica Santos, tinagan mo ko na? Mabalin ka di amaamuhan no? Asino, dagiti dadakkel mo? Ladawan, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Agyaman ako na iti anusyo amang isursuro kanyak iti computer, ma'am. Saan la asyak? Ken uray kadagiti kakadok a visually impaired. Awan anyaman na balasang ko. Kabaalam ti makasursuro nga ag computer. No lakit di tanaanos kan interesado ka. Awan kayam, anya itayan tinagan mo. Danica, ma'am. Danica Santos, tinagan ko. Ha? Danica Santos, tinagan mo? Mabalin ka di amaamuan no asino dagiti dadakkel mo? Eduardo Santos, tinagan ti amak, ma'am. No kasta, nagasawa ni Eduardo? Kat naadaan iti anak? Am mo yun ni Papa Eduardo, ma'am? Mabalin ka din nga agsarita takalpasan ti training, balasang ko. Ado nga min, ti kayat ko adamagan kan ka. Dito tayo pala ang waiting area ti School for the Blind nga agsarita, ma'am. Kuna ngamin ni Papa, alas 6 amalpas ti meeting na iti universidad. Kat imbilin na nga urayak laangan dito eh. Ay, da kayo gayam ti kanayon nga istoryaan ni Papa. Asigod akayan ayat na. Ay, 35 atawan tinapalabas. Wen balasang ko. Sigod nga agayan ayat kami iti amam. Agtrab-trabaho kami iti maysa nga universidad. Aging gaan na panunot ko tinagabroad. Iso na putod ti komunikasyon ni. Amuyo ka di, ma'am? Tunggal malagip na kayo ni Papa. Kitkitaan na tiladawan yung anaka-display ijabalay. Saan laaday ta? Kanayon na kayong istoryahan kanyak. Ken, ura iti babaunan mi. Kasta ka di. Imbag man, ta saan nga agimon kanyak ti inam, no kas di amalagipnak ni Eduardo. Awanan ti inak, ma'am. Ampon naklaan ni Papa Eduardo. Nila ang tita Celia akabsat na ti ibilbilang ko nga inak. Anya? Kaya't mo asawan? Awan asawa ni Eduardo? Awan, madam. Da kayo lang ti babae nga inayat ni Papa. Aging ga ita. Manong, dandanin sumipngat. Sukunom ka din ni Danica. Una, ay nabayag tumot ngamin ti meeting iti universidad. Hanggang sa nabale, gaputado mo ti kakadwa ni Danica ijay. Ne, adaw mo awag iti cellphone mo, Manong. Una nga agpaiso. Mabit lang atasong batak. Hello? Hello, Papa. Ni Danica da ito eh. Nakiawag ak iti cellphone ti trainer ko. Saan kayo kadipay nga umay dito eh? Paumaya ko, anak. Pasensyakan ano nabayag anak. Kalkalpas lang amin ti meeting mi iti universidad. Okay, Papa. Urayan kayo lang dito waiting area. Kartingan nyo ti umay. Gaputa kayat na kayo kano am-am-amu ti trainer mi. Bye, Papa. Bye, iha. Danica, anak. Apay ka di akayat nakam-am-amu ti trainer yu iti computer. Anda ka di parekot maipapankan ka? Basta, Papa. Awanan ti adupay asaludsod. Ala, surutan daklangan ijay labi. Sigurado amaragsakan kayo. Numaamuan nyo no asino ti trainer mi. Ha? Eduardo? Anda kayo matgaya man dito ruwar, Ma'am Belinda. Talaga nga excited kayo makakita ka ni Papa. Belinda? Pudno ka di daytoy amakit kitak. Sige ka din agpaiso dayta. Madamdaman tunti pa nagsarita yo. Guna ti staff nga dati nakasagana ang merienda. Agmerienda tayo pay. Insan Isadora, nakaluto akon.
Umay ka ni di kusina tamang rabitan. Ha? Ay, sige lang, insan. Isimpak labi dagiti picture frame anak ka display. Sumarunuak lang nga ni kusina. Insan, kasino ti may sa ababaya nakadisplay iti abay tiladawan ni Sir Eduardo? Kabsat na ka di? Dayta, jimbaga na kanya, kasigod akaayan-ayat na. Adapay na ikabilanagan na dito eh. Kitak man, Kita ma. Belinda Gonzales. Ha? Belinda Gonzales, tinagan ti sigod ang nobya ni Sir? Wow, ninsan. Apay, amamam. Kat may suday tati akin ko iti boarding house asigod ang pag-abangan ni kanibakat ko. Ha? Nana Belinda. Ay na, unay na pan nakairan na nana insan. Ha? No kahit mo, awagan ta ni Sir, apaman amalpas ta amangan. Tapno may bagak ti may papan ka ni Nana Belinda. Anya ti ko manang? Nagkita kayo kan ni Manong Eduardo asigod akayan ayat mo? Wendino, tsak laing pagarop, akalpasan ti ado atawan. Nagkita kami manan iti lalaki nga ay ayat nga aging nga ita. Uy na, nagbayatan. Okay, kumusta mo't ngay manang? Anda ka din bukod a pamilya ni Manong Eduardo? Awan ading ko. Saan apulos an addaan iti kaayan-ayat, wenno asawa ni Eduardo. Isu na raeng tada inampun na amay sa a visually impaired nga estudyante matla ita iti computer. Siguro, na kaya talaga tinaituding iti tunggal may samanang. Kat inaramat ti Diyos ti kunam nga ampun ni Manong Eduardo, tapno agkita kayo manan kalpasan ti sumagmamano atawan. Agyaman na tapinatgam ti awis ko, amangan tayo dito'y balay. Belinda. Kumusta kan nga manang Belinda? Nabayag asan ta nagkita Ngum saan lata nagbaliw ti kinapintas mo? Kan saan laday ta? Naimas latta ti panaglutlutom. Iso anagado ti dakan ko. Agyaman ak unay Celia. Nasaya atak latamat. Si Kakay, damag ko ka ni Manong mo amay sa kagaya man adin ita iti universidad. Un manang, iso anagado ti trabaho kita. Ne, kalaat mo tangimpig sana ti tudo. Ay, kasanuak na ta na makaawid. Sapay saan anadalusan ti guest room. Tapno dito'y kalaeng nga na maturog. Sa nabale, Silya. Awan parikot, no saan anadalusan, ti guest room. Tangay napigsapay lang ti tudo. Intun bigat kalangan nga agawid, Belinda. Kaya't gaputasaan anadalusan ti guest room. Dua talangan dito'y silid ang maturog. Anya, agam Eduardo, amang ano anya ti makuna ni Celia kan ti anak mo. No dito'y silad mo ti pagturugak. Awan, ti madi ama kunada. Gapit agpada tamat nga awanan asawa. Belinda. Ne, inarakop nakmutan, Eduardo. Nabayang nga inururay ko dahito akong daway. Ti makita kan maarakop ka. Belinda. Ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka matunay, Eduardo. Uray siyak. Nabayag ko nga inururay dahito akong daway. Kunak no nangasawa kan. Gaputa nabayag kat nga rod asaan ta nagkit-kita. Kat mamati ka man wano saan. Itilasud ti 35 atawan ang naglabas. Saan apulos ang nagbaliw ti panagayat ko kan ka. Naimbaglangan. Tanda ni Dani ka nga impay ti Diyos kanya. Iso ti inaramat na nga instrumento tapno agkita tamanan. Ikarik, Belinda. Sika, kan sikan tulat ta, ti ayatek, agingga iti maudi nga angas ko. Amon, Gab. Kasla tsak pala mamati kadag iti mapaspasamak ita. Kasla kaano lang idis istoryaan ni Papa ni Ma'am Belinda. Angam ita, nakita dan. Un nga rod, kamaudyanan na. Natungpalan ti kanayon nga ikarkararag ni Tito Eduardo. Nga iti may sangal daw. Agkita damanan ka ni Ma'am Belinda. Ket natong palmatan ti arapaap ko, nga agbalin a kompleton ti pamilyami. Ngamin, adamatan ti awagak iti mama. Imbaglaangan, tani Ma'am Belinda tinagbalin at trenoryo iti computer. Gapu iti dayta.
Nagkita damanan ka ni Tito Eduardo. Insan sani, nag-text kanyak ni Sir Eduardo. Kunana, nga agbiyahe ta kano ita amapan iti syudad. Kat amom kaday, nagkita dan iti sigod akaayan-ayat na. Ha? Kasano nagkita da insan? Saan tangaminan ang awagan idi? Gaputa busy man. Iso kano ngamin tinagbalin at trainer ni Danica nga iti computer. Kat idi naamuan na ani Sir Eduardo ti ama ni Danica. Nagaramid ni Danica iti pamuspusan tap nagkita da. Nagmayatin ngagpaiso ti love story da Sir Eduardo kan Nana Belinda. Kasla teleserye. Pudno day ta. Tauray pa'y manon atawan tinapalabas. Saan lata nagbaliw ti panagayak da iti tunggal maysa. Adaman dumagag manong. Tanya day ta, Celia. Ada ka di plano yu kinimanang Belinda ngagkalaysa? Kinapudno na. Kaya't kulaunay nga agkalaysa kami. Iti kasta, makapagdin na kami iti ang nalayon. Iso na laeng, tasan ko pa'y lang nga nasaludsod kan kuha na ti maipapan iti day taabanag. Lakit anya pala tar aramidom ngay manong. Damagamon tapno naan anayon ti ragsak yung agpadpada. Ay na, agyaman ak unay ading ko. Gapo, tasuportaram ti ayan-ayat mi kan ni Belinda. Talaga nagsaya at kaagapsa. Wen, Belinda, kasta tinasao kanyak ni Celia. Kasanungay ni Danica. Amang ano din nakayat ngagkalaysata. Awan parikot ka ni Danica, no bilang tagkalaysata. Kinapuno na, kanayon na nga ibaga kanyak, asapay kumaktag kita tamanen. Iti kasta, anda ti awagan na iti mama. Iso nga awan nga rutinas ka na pagdanagam. O sige, agkalaysata nga ro din. Iti kasta, makapagdanatan iti agnanayon. Kat ikarik, ibilang ko ni Danica kaspudpud nung anak ko. Gaputa amok no kasano ti kinapatagnakan ka. Dino, agyaman ak unay, gaputa suportado kay ti plano mi apanagkalaysa kanimanang mo. Awanan yaman na Manong Eduardo. Pacheck ang naragsak ni Manang Belinda iti sidong mo. Kaputa nabayag kat nga ron nga inururay yun iti agundaway. Manong, kahit ko kumatakin daw iti pamakawan kan ka. Gapo kanyak, saan kayo na nakit-kita iti kapsat ko? Sakit nga ron ti makagapo no apay anagabron. Saan tayo na panunutin tinapalabas, Dino? Tinapateg, kat nagbalbaliw kan. Saan lanay ta? Naragsak ka nakaduam ti pamilyam. Ket da kami mat ka ni Belinda. Agbalin kami maten anaragsak. Ma'am Belinda, itanta umadanin ti kalay sayo ka ni Papa? Mabalin ka di nga awagan kayo matan iti mama? Ay katwan awan parikot iti dayta, Danica. Thank you, Mama. I love you. I love you too, Danica, anak. Amom, nagasat kami ka ni Papam. Tauray saan kami amadaan iti anak. Adda kamat nga impay ti Diyos kada kami. Tapno ibilang mi, kaspudpudno nga anak mi. O nya, Danica, nakasagana ka din nga agkanta para iti kalay sa datita Belinda kan Tito Eduardo? Wen, Gab. Naimbaglangan. Taamom ato karantiin request da mamakon papaakanta. Para iti kalaysada. Naglaing ka talagang agpiano. Ha? Basic lang matikanta. Isong alis tuak ang nakasursuro. Isuro naktuman matiti piano. Kaya't kumati makasursuro nga agtukar. Ha? Ay katwan ha? Basta saan takit di nga busy iti pagadalan. Isuro ka. Tapno agpadat ang amuna nga agtukar iti piano. Sakbay ti kalay sa amin kan ni Belinda. Kaya't kumampay ti agyaman ka na kayo amin. Celia, Dino. Agyaman ak unay iti panang suportayo kada kami kan ni Belinda. Awan na nyaman na manong. Si Pupuso kami amang suporta iti nyaman na pagayatan nyo. Pudno na ita Manong Eduardo. Bayaw ko nakmanlangan.
Doon yaman ti pagayatan kan pagragsakan nyo, nakasuporta kami. Uray da kayo, Isadora, kansani. Sir, Agyaman akmat iti kinapuno yo iti trabaho yo kanyak. Kat iti saan ngagbayag. Makaduayo matten ni Belinda ije balay. ay, agyaman kami mo't iti kinasaya at kada kami, Sir Eduardo. Agyaman kami, sir. No, sana po kada kayo. Ang mga no kakaasi kami itan kadag iti aginak. Papa, agyaman ak matunay kada kayo. Gaputa uray na saan da kapudpud no nga anak. Ipatpatagdaklat ta. Katita, agbalin tayon ang naragsak kan kompleto a pamilya. Gaputadan ni Mama Belinda itidan na tayo. Saan laangan nga itiladawan ti pakalaglagipan nyo, iti ayat yo, iti tunggal maysa.